Saya dapat di Mazmur 126 ayat 3. Maar dat je heeft gekregen, Psalmen, berapa? 126 126, ayat 3. vers 3. Tuhan telah melakukan perkara besar kepada kita, De Heer heeft grote daden voor ons gedaan. maka kita bersukacita. Daarom zijn wij verblijd. Ini tentang sukacita dan syukur. Dus dit gaat over blijdschap en dankzegging. Ini yang Halleluja. selalu saya khotbahkan, bersyukur selalu. En dit is dus waar ik altijd over preek. Wees verblijd en wees verheugd. Apapun yang terjadi, Wat haleluya. er ook gebeurt, halleluja. Hari ini tadi pagi Vandaag, vanmorgen, saya lagi breakfast dengan Tiffany dan boleh saya bilang tunangan. dus vanmorgen heb ik gebeden met Tiffany en haar verloofde. Maaf ya, jadi udah bukan pacar lagi, udah tunangan karena tahun lalu Tom sudah proposal. Dus Tom heeft haar vorig jaar al om de hand gevraagd, dus het is nu de verloofde. Tapi berhubung hari ini dia ada proyek, jadi dia nggak bisa ikut ibadah sama kita, jadi calon istrinya aja yang datang. Maar omdat hij vandaag weet je, een project Ikannya heeft, merah. wil hij niet bij zijn, dus zijn komende vrouw is nu hier. Aanstaande vrouw. Ya. Nah, setiap tahun saya selalu bagikan apa yang Tuhan taruh di hati saya untuk tema kita tahun ini. En elk jaar geef ik door wat de Heer aan thema heeft gegeven in mijn hart. Nah, Tuhan taruh di hati saya untuk tema gereja kita di tahun 2026 ini En de Heer heeft voor onze kerk dit jaar het thema gegeven. adalah tahun untuk berbuah banyak. Is het jaar om veel vrucht te dragen. Iya, the year of fruitfulness. Dus het jaar van vrucht dragen. Dan mari kita lihat ayatnya, ada di Yohanes 15 Laten we kijken uit Johannes ayat yang 15. ke-8. Johannes 15 vers 8. Injil Yohanes 15 Dus evangelie van Johannes 15 ke-8. vers 8. Dalam hal inilah Bapakku dipermuliakan, yaitu jika kamu berbuah banyak, dan dengan demikian kamu adalah murid-muridku. Hierin is mijn Vader verheerlijkt, dat gij veel vrucht draagt en gij zult mijn discipelen zijn. Kalau tahun lalu Tuhan taruh di hati saya tentang pertumbuhan, Dus vorig jaar heeft de Heer in mijn hart gegeven over groei. the year of growth ya, Dus het was het jaar van groei. dan tahun inilah tahun yang berbuah, untuk berbuah banyak. En dit jaar is het jaar om veel vrucht te dragen. Tidak hanya berbuah saja, tapi berbuah banyak. Dus niet alleen maar vrucht dragen, maar veel vrucht dragen. Jadi setelah bertumbuh tahun lalu, Dus nadat u bent gegroeid vorig jaar, maka harus ada buahnya di tahun ini. dus dan moet u ook het vrucht dragen. Dit Atau jaar. menghasilkan buah. Of ja, vrucht opleveren. Iya, jadi di tahun 2026 ini Dus dit jaar 2026, sebagai tahun di mana kita sebagai jemaat Tuhan dus wij als gemeenteleden van God, tidak hanya bertumbuh secara rohani, we zullen niet alleen maar groeien geestelijk gezien, tapi juga menghasilkan buah yang nyata, maar ook een zichtbare vrucht dragen. yaitu dengan memiliki karakter Kristus, En dat is dus een karakter van Christus hebben. buah dalam pelayanan kita, En een vrucht dragen in onze bediening. dan juga buah untuk membawa dampak bagi orang-orang sekitar kita. En ook vrucht dragen om effect te brengen aan anderen. Bahkan jangan heran En kijk dan niet verbaasd kalau Tuhan akan bawa kita menjadi buah, menjadi dampak bagi dunia malah. dat de Heer ons brengt om een effect te geven voor de wereld. Nah, kita buka sama-sama Alkitab kita di Yohanes 15 tadi. Dus laten we openen uit Johannes 15 net. Mari kita baca mulai dari ayat 4 sampai 8. Laten we dan vanaf vers 4 tot en met 8 lezen. Tinggallah di dalam aku dan aku di dalam kamu, sama seperti ranting tidak dapat berbuah dari dirinya sendiri kalau ia tidak tinggal pada pokok anggur. Demikian juga kamu tidak berbuah jikalau kamu tidak tinggal di dalam aku. Evenals de rank geen vrucht kan dragen uit zichzelf, als gij niet aan de wijnstok blijft, zo ook gij niet indien gij in mij niet blijft. Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, ia berbuah banyak. Tidak hanya berbuah, tapi ia berbuah banyak. Sebab di luar aku, kamu tidak dapat berbuat apa-apa.
Ik ben de wijnstok, gij zijt de ranken. Wie in mij blijft, gelijk ik in hem, die draagt veel vrucht. Want zonder mij kunt gij niets doen. Barang siapa tidak tinggal di dalam aku, ia dibuang keluar seperti ranting dan menjadi kering. Kemudian dikumpulkan orang dan dicampakkan ke dalam api lalu dibakar. Wie in mij niet blijft, is buiten geworpen als de rank en is verdord. En men verzamelt ze en werpt ze in het vuur en zij worden verbrand indien gij in mij blijft en men worden in u blijven. Jikalau kamu tinggal di dalam aku dan firmanku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya. Halleluja. Dus indien gij in mij blijft en mijn woorden in u blijven, vraag wat gij maar wilt en het zal u geworden. Dalam hal inilah Bapakku dipermuliakan, yaitu jika kamu berbuah banyak dan dengan demikian kamu adalah murid-muridku. Hierin is mijn Vader verheerlijkt dat gij veel vrucht draagt en gij zult mijn discipelen zijn. Di negeri kita di Indonesia, In ons land Indonesië, kita tahu banyak pohon buah ya, wij weten, we hebben heel veel vruchtenbomen. seperti mangga, We hebben bijvoorbeeld Ja, een toch? mangoboom, ya, durian, durian. kesukaan saya makanya saya sebut, Dus dat is Pak Ricky's favoriet vrucht. rambutan. Rambutanboom. Tapi perhatikan, Maar let op, pohon-pohon ini tidak berbuah setiap hari atau setiap minggu. deze soort bomen die dragen niet elke dag of elke week vrucht. Selalu ada musimnya. Er is altijd een Ja. seizoen ervoor. Ada musim rambutan, Er is een seizoen van rambutan, heel veel rambutans. musim durian penuh dengan durian. Seizoen van durian, heel veel durians. Saya dengar dari istri saya, En ik hoorde van mijn vrouw, katanya ada apa namanya, ada kayak fair gitu hanya khusus durian aja, kayak bazar durian tapi dari lokal. en er is zelfs ook een bazaar, zeg maar, waarin ze alleen maar durians verkopen. Jadi lagi musim durian. Dus het is seizoen van de Tapi durian. kalau udah nggak ada ya nggak ada. Maar als de durian seizoen op is, ja, dan is het op. Tapi hebatnya Indonesia Maar het, of wat geweldig is in itu Indonesië. durian. Nggak tahu dari mana, dari Thailand ya. Ya. Elk seizoen Itu is er dia. wel durian, maar het komt uit Thailand. Tapi saya bicara tentang pohonnya. Maar ik spreek over de boom, de Jadi durianboom. artinya pohon mangga nggak setiap hari, setiap saat dia berbuah, hanya ada saat musimnya. Dus bijvoorbeeld een mangoboom, die gaat niet elke dag of elke week of elke maand vrucht dragen, maar er is een seizoen van mango's. Tapi semua itu hanya terjadi En dat gebeurt allemaal jika pohon tersebut bertahun-tahun tumbuh dengan akar yang kuat. als die betreffende boom ook sterk geworteld is. Kalau kalian tahu pohon mangga, En u weet het, een mangoboom, prosesnya itu bagaimana? hoe het proces is van een mangoboom. Mungkin di awal-awal tahun, Misschien aan het begin van het jaar pohon itu hanya tumbuh daun-daunnya aja. groeit alleen maar de bladeren Nggak ada van de buahnya, boom. nggak kelihatan buahnya. Je ziet geen vruchten in die boom. Tapi setelah akarnya kuat, Maar als de wortel eenmaal sterk is, maka saat buahnya, pas musim buah itu tiba, en dan zal dus als het seizoen is om vrucht te dragen, yang tadinya cuma daun-daun yang kelihatan, eerst waren het alleen maar bladeren die je setelah zag. bertahun-tahun akarnya kuat, Maar na jaren is de wortel ook sterk geworden. maka saat mangga, buah mangganya keluar, Dan zal daarom die mango ook tevoorschijn komen. dan pasti menghasilkan puluhan buah, bahkan bisa ratusan. En dan zal die boom tientallen of zelfs misschien honderdtallen mango's geven. Begitu pula dengan Tuhan kita. Zo ook met onze Heer. Tuhan itu tidak tergesa-gesa mengejar hasil yang sangat cepat atau instan. Enggak. Dus de Heer die heeft echt geen haast om heel snel of instant à la minuut resultaat te zoeken. Tapi Tuhan lebih peduli pada akar yang dalam. Maar de Heer is meer belangrijk voor hem is de wortel voor de Heer. Artinya melalui proses. Dus voor de Heer is belangrijker het proces. Makanya pernah saya bilang, En daarom heb ik ooit gezegd, waktu kita bertobat, terima Yesus, dibaptis, luar biasa. op het moment dat wij ons bekeerd hebben en de Heer hebben ontvangen, is buitengewoon. Dan saya percaya sesuai Alkitab, nama kita langsung tercatat dalam kitab buku kehidupan. En ik geloof ook dat Halleluja. onze naam gelijk genoteerd wordt in het boek des levens. Masalahnya, Maar het punt is, kita masih hidup. wij leven nog.
Itu pas dibaptis langsung mati, nama kita udah tercatat, udah mantap gitu ya. Dus stel je voor je wordt gedoopt en daarna sterf je, ja, dan staat je naam gelijk al opgeschreven en dan is het fijn. Tapi kita masih hidup sampai sekarang. Maar wij leven nog tot nu toe Nah, ini ada proses. en daar is een proces. Nah, kita sudah tahu dan kita dengar. En wij weten het en wij horen het ook al. Ada berapa banyak anak-anak Tuhan, murid-murid Tuhan, bahkan hamba-hamba Tuhan. Dat hoeveel discipelen van de Heer, hoeveel kinderen of hoeveel dienstknechten van de Heer, Mereka tidak bertahan. zij houden het niet vol. Mereka akhirnya keluar Zij gaan uiteindelijk weg. dari hadirat Tuhan. Weg uit de aanwezigheid van God. Nah, itu sebabnya Tuhan itu tidak tergesa-gesa mengejar hasil En daarom de Heer heeft geen haast met najagen van het yang resultaat. kita sedang kerjakan dalam proses kehidupan rohani. Waar wij nu aan zitten te werken in het proces van dat geestelijke. Dan Tuhan tahu kita sedang masuk dalam masa proses. En de Heer weet ook, wij zitten nu in dat proces. Kita mau belajar hari ini ada 2 hal penting, khususnya bagi gereja kita, bagi kita pribadi. En we willen vandaag leren dat 2 punten belangrijk is voor onze kerk en ook voor u persoonlijk. Bertumbuh ke dalam Kristus, Dat is groeien in Christus. artinya berakar, Dat wil zeggen geworteld zijn. lalu bertumbuh sehingga yang kedua menghasilkan buah yang baik. Zodat je uiteindelijk opgroeit. En ten tweede dat je vrucht draagt. Bertumbuh ke dalam Kristus, En groeien in Christus. untuk kita bisa bertumbuh dalam Kristus, Om te kunnen groeien in Christus. kita harus berakar di dalam firman Tuhan. Moeten wij daarom verankerd zijn in, of geworteld zijn in Gods woord. Kita tahu dalam Mazmur, kitab Mazmur 1, Wij weten in Psalmen 1, Mazmur 1 ayat 2 dan 3, Psalmen 1, versen 1 en 2. Mazmur. Ya. Tetapi kesukanya ialah Taurat Tuhan dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Ayat 3. Maar waar hij dus blij om is, Dikatakan ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya dan yang tidak layu daunnya. Apa saja, perhatikan, apa saja yang diperbuatnya berhasil. Dus Psalmen 1, versen 2 en 3. Maar aan des Heeren wet zijn welgevallen heeft en diens wet overpeinst bij dag en nacht. Want hij is als een boom geplant aan waterstromen die zijn vrucht geeft op zijn tijd. Welks loof niet verwelkt. Al wat hij onderneemt gelukt. Nah, saya senang kata-kata ini, apa saja yang diperbuatnya berhasil. Tidak ada kata-kata apa saja yang diperbuatnya akan berhasil. Tapi langsung berhasil. En ik ben blij met deze zin. Al wat hij onderneemt gelukt. Dus niet dat er staat al wat hij onderneemt zal lukken. Nee, hier staat al wat hij onderneemt gelukt. Di sini ayat ini menggambarkan orang benar seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air. Dus dit schetst een beeld van een rechtvaardige. Die is eigenlijk als een boom geplant aan waterstromen. Dan pohon tetap berdiri karena akarnya kuat. En die boom blijft staan omdat de wortels sterk zijn. Dan karena di tepi air jadi sistem pengairannya itu teratur. En omdat het aan de waterstroom is, dan is die, hoe het stroomt, is ook geregeld. Itu sama kalau kita membaca firman Tuhan secara teratur. En daarom als wij Gods woord ook lezen, zeg maar op zo'n manier geregeld. Iya, teratur. Ja, dus geregeld. Tidak bolong-bolong. En dus dat je niet dagen overslaat. Maka kita akan menghasilkan buah pada musimnya. Dus daarom zullen we dan vrucht dragen Bahkan tijdens dikatakan het seizoen. gak akan layu daun. En onze bladeren of loof zullen zelfs niet Ditambah verwelken. lagi, apapun diperbuatnya berhasil kok. En dan zal wat wij ondernemen lukken. Halleluja. Halleluja. Saudara mau berhasil? Wilt u succesvol zijn? Berhasil. Wilt u succesvol zijn? Bukan berhasil gitu ya, berhasil. Dus wilt u succesvol zijn? Mau berhasil? Wilt u succesvol zijn? Amin. Halleluja. Amen. Nah, harus baca firman Tuhan teratur. Dus daarom moet u geregeld, met regelmaat, Gods woord lezen. Harus datang di ATM juga teratur. En daarom moeten we ook regelmatig naar de ATM gaan. Ya kan Pak Johan yang lagi bagikan tuh firman Tuhan tuh. Pak Johan die deelt Gods woord uit. Belum.
Lalu dibilang tinggal di dalam Kristus. En blijven in Christus, Yesus berkata, tinggallah di dalam aku. dat wil zeggen, dus blijf in mij. Ini bicara tentang hubungan yang kontinu. Dus dit spreekt over een relatie die continu is. Minggu lalu dalam ibadah, ya pas minggu lalu hari Minggu tutup tahun, Vorige week zondag, tijdens de laatste dienst van dit jaar, saya sempat singgung betapa pentingnya yang namanya listrik itu. heb ik gezegd over hoe belangrijk elektriciteit is. Tuh kalau listrik mati, Want als de elektriciteit uitvalt, susah itu. Apalagi kan di Belanda mau uji coba kalau sampai satu kota listrik mati ya. dus in Nederland wordt er zelfs even mee geëxperimenteerd. Wat gebeurt er als een hele stad geen elektriciteit meer heeft? Mungkin yang ada orang bilang gak apa-apa mati asal jangan HP saya yang mati. Mensen zeggen, geef niks zolang maar mijn mobiel het nog doet. Apalagi kalau lagi ada relasi yang berjauhan kayak saya begini gitu. Als je in een lange LDR relatie, gitu kan. ja, als je in een lange Ini relatie kan zit, ngaku aja kan, ini ada anaknya juga di sini. Iya. Wah itu bisa setengah mati tuh. dus als je in een lange relatie zit en je mobiel doet het niet, ja, dan heb je echt een probleem. Tapi puji Tuhan tahu hati saya. Maar prijs de Heer kent mijn hart. Kemungkinan saya akan berangkat ke Indonesia minggu depan. Dus grote kans dat ik volgende week naar Indonesië vertrek. Halleluja. Halleluja. Nah yang saya mau katakan kalau listrik mati, Dus wat ik wil zeggen is, wanneer de elektriciteit uitvalt, biarpun lampu di rumah kita itu bagus, mahal, ondanks dat onze lamp thuis mooi is en duur is, tapi tanpa listrik, maar zonder elektriciteit, apa gunanya lampu yang bagus? wat voor nut heeft zo'n mooie lamp? Saya pernah lihat satu rumah, Ik heb een keertje gezien een huis, bukan di Belanda. niet in Nederland, Saya nggak mau sebut karena ada kode etik. en ik ga het niet zeggen vanwege ethica welk huis het is. Rumahnya itu penuh dengan lampu-lampu yang ada kristalnya. Dat huis was vol met kristallen lampen. Pas saya juga datang begitu, En toen ik daar aankwam was het ook zo. lagi dibersihin sama tukang. En iemand was aan het schoonmaken, die lampen. Lalu saya ngomong-ngomong sama tukangnya. En ik sprak met die meneer of met die persoon die aan het schoonmaken was. Karena bukan di Belanda jadi ngomong pakai Inggris yang patah-patah lah gitu. En omdat het niet in Nederland was, heb ik in het Engels, gebroken Engels gevraagd. Wah kamu nih mesti bener-bener bersihnya mesti satu-satu dicopot kristal. Dus als jij het gaat schoonmaken, moet je één voor één die kristaltjes eruit halen. Ih, jadi mahal dong ya. Mahal. Dus het is duur zeker? Ja, zeker duur. Jadi saya lihat bahwa lampu kita itu sangat mahal. Bersihnya aja mahal, apalagi harganya. Dus ik heb kunnen zien, die lamp, het schoonmaken is al duur. En laat staan hoeveel het gekost heeft. Tapi apa gunanya digantung, dari bersih digantung, nggak ada listrik. Maar wat voor nut heeft het als je het schoonmaakt en je hangt het weer op, maar je hebt geen elektriciteit. Artinya sambungan itulah yang sangat menentukan. Dus met andere woorden, die connectie, die verbinding, die is belangrijk. Die connectie is belangrijk. Ja, de connectie of de verbinding is Bukan belangrijk. bentuk lampunya yang mahal. Niet de vorm, de duurheid van de lamp. Yang paling penting sambungan. Maar het belangrijkste is dus die connector, die verbinding. Kalian pasti ngalamin apa yang saya ngalami juga. En jullie hebben zeker ervaren wat ik ervaren heb. Lagi ngomong sama istri Je bent aan het praten met je vrouw. di Indonesia, lalu ada reconnecting. En dan zie je Putus. ineens reconnecting staan. De verbinding Dia was muter, afgebroken. apalagi dari Indonesia lama tinggal di Bekasi, sorry ya sekarang tinggal di Bekasi. En vooral als je in Bekasi Bukan woont, ya ini duurt het mama heel mama lang. di sini. Duurt het heel lang Di en online. traag. Dan ini maaf ya di Bekasi sih katanya ya, istriku udah di Bekasi jadi reconnectingnya lama. Sampai harus dimatiin. Dus mijn vrouw zegt ook, ja sorry hè, dit is Bekasi, daarom is die verbinding zo traag. Pelayanan kita, En onze bediening, jabatan kita, onze status, apakah itu pendeta, hamba Tuhan, of het nou voorganger is of een dienstknecht van de dan Heer. kesibukan rohani kita. En hoe druk we het hebben met ons geestelijk leven. Dengar baik-baik. Luister goed, Tidak ada artinya tanpa hubungan pribadi dengan Kristus. heeft geen enkele betekenis zonder dat je een relatie hebt met de Heer Jezus. Itu sebabnya milikilah hubungan pribadi dengan Yesus. Dus daarom heb die persoonlijke relatie met de Heer Jezus.
melalui doa pribadi. Door middel van persoonlijk gebed. Dan tidak hanya doa pribadi, En niet alleen maar je persoonlijk gebeden, tapi hidup kita di dalam ketaatan. maar ons leven in de gehoorzaamheid. No matter what, tetap taat. Dus wat er ook gebeurt, blijf gehoorzaam. Selalu saya bilang, pakai bahasa Indonesia paling enak. Dus ik zeg het altijd in het Indonesisch, het klinkt het fijner. Taat, T-A-A-T. Taat is gehoorzaam, T-A-A-T. Dibaca kebalik pun juga T-A-A-T. En als je, Taat, udah selesai. als je van achter naar voren leest, blijft het ook hetzelfde, T-A-A-T. Ya, jadi artinya nggak usah didebat lah, Dus met andere woorden, je hoeft geen discussie nggak usah te dilawan hebben. Tuhan kita, apalagi firman Tuhan. Je hoeft niet tegen de Heer in te gaan, ook niet over zijn woord ingaan. Walaupun susah untuk kita lakukan, tapi ya tetap taat aja. Dus ondanks dat het moeilijk is voor ons om het te doen, blijf maar gehoorzaam. Haleluya. Halleluja. Jadi tahun ini kita mau taat. Dus dit jaar willen wij gehoorzaam Haleluya, zijn berakar dalam firman Tuhan en geworteld zijn in Gods woord dan tinggal di dalam Kristus. en blijf in Christus. Yang kedua, menghasilkan buah yang banyak. Het tweede is heel veel vrucht dragen. Jika akar kita sehat, Wanneer onze wortel gezond is, otomatis buah akan muncul secara alami. dan zou natuurlijk die vrucht gaan oppoppen. Coba Galatia 5, ini ayat yang paling bekend. Nanti udah gede dia khotbah di sini. Amin. Haleluya. Dia lagi mengaminkan tuh, dia lagi. Oh lihat, Amin. Amin. Oh maka dia bilang, oh Pak Riki gantian deh, saya mau khotbah. Amin. Galatia 5 Galaten 5. ayat 22. Nggak apa-apa Rik, di situ aja saya senang banget dengerin. Berarti kalian diam, dia sedang mengaminkan. Ya, tapi buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan. Ayat 23. Dus Galaten 5, vers 22. Kelemah lembutan, sebentar nanti kau baca dan Oh, ya. ayat. Kelemah lembutan, penguasaan diri, tidak ada hukum yang menentang hal-hal itu. Nah, ya silakan. Ja. Maar de vrucht van de geest is liefde, blijdschap, vrede, langmoedigheid, vriendelijkheid, goedheid, trouw, zachtmoedigheid en zelfbeheersing. Tegen, Ya, udah 23 guys. en 23 sekarang. Iya. Tegen zodanige mensen is de wet niet. Nah, itu dia. Buah roh ini adalah juga buah karakter. Dus de vrucht van de geest is ook een karakter. Itu bicara karakter. Het spreekt over karakter. Haleluya. Halleluja. Jadi ada juga orang yang suka marah-marah, nggak ada alasan marah aja bawahnya. Dus als iemand altijd maar boos is, zonder een reden te hebben, boos te zijn, altijd boos. Nggak ada duit marah, Geen geld boos. ada duit tetap marah, Je hebt geld ook boos. marah aja bawahnya. Dus altijd maar boos. Jadi ada matahari dia ngomel, Als de zon schijnt, dan gaat hij mopperen. matahari ngumpet dia ngomel. Als de zon niet schijnt, moppert hij ook. Itu juga karakter juga. Dat is ook een soort karakter. Maaf ya kalau ada yang kesinggung, maaf ya saya. Dus sorry als iemand zich aangesproken voelt. Tapi ini bicara tentang buah roh itu juga karakter kita. Want het spreekt over de vrucht van de geest en het spreekt ook over ons karakter. Kita orang Indonesia tahu yang namanya cabai rawit ya. En wij kennen wat cabai rawit is, die kleine Ya, pepertjes. itu dia. Kleine peper. Cabai rawit itu kecil, Dus cabai rawit is een hele kleine peper, tapi pedasnya minta ampun. maar ontzettend pedes, ontzettend pittig. Dibanding dengan cabai merah yang gede-gede. Vergeleken met de Spaanse pepers. Tapi cabai rawit itu kecil tapi rasanya minta ampun. Maar die kleine pepertjes, die zijn heel erg pittig. Perhatikan. Nilainya itu bukan pada ukurannya besar kecil. Dus de waarde gaat niet over of het nou groot is of klein. Walaupun cabai rawit kecil, Ondanks dat de cabai rawit een kleine rode peper is. nilai itu bukan ukuran, Maar de waarde, dat is niet de maatstaf. tapi isinya, rasa. Maar het gaat om de inhoud, hoe het smaakt. Jadi sebenarnya Tuhan nggak melihat besar kecilnya pelayanan kita. Dus de Heer kijkt eigenlijk niet naar hoe groot of hoe klein onze bediening is. Entah kau berdiri di sini, Of je nou hier staat, entah kau berdiri di sana, of het daar staat. entah kau yang angkat-angkat bangku. Of je nou degene bent die de stoelen Atau verzamelt. seperti Cello yang lagi di main panel, Dina lagi di Beamer. Of
zoals cello, aan de mengpanel en dienen aan de computer. Kalau dibilang Nina buka di kitab ratapan, dia agak bingung tuh nanti gimana tuh. En als ik zeg dienen klaagliederen openen, ja, is het een beetje in de war, want klaagliederen. Tuhan tidak melihat hal demikian, tapi Tuhan melihat kualitas karakter kita. Dus de Heer kijkt niet naar het soort, maar kijkt meer naar de kwaliteit van ons karakter. Kita bisa khotbah luar biasa, tapi karakternya jeblok ya tetap jeblok. Saudara. Dus we kunnen weliswaar nog een hele buitengewone bediening hebben, maar als ons karakter niet matcht. Saya pernah dengar seorang hamba Tuhan katakan, Ik heb ooit gehoord, iemand heeft gezegd, prestasi membawa kita pada puncak. prestatie die brengt ons naar de top, Tapi yang bisa bertahan di puncak itu adalah karakter kita. maar wat ons aan de top kan blijven houden, is ons karakter. Sampai di puncak sombong jatuh. Als je eenmaal aan de top bent en je wordt hoogmoedig, kan je naar beneden vallen. Sampai di prestasi kita bagi sampai puncak, kita merasa diri kita paling benar, jatuh. Dus als je eenmaal aan de top bent en je voelt jezelf de meest geweldige, ja, dan kan je vallen. Jadi karakter itulah yang menentukan. Dus het karakter die is bepalend. Apa kita masih tetap di atas, masih di puncak, masih bersama-sama Tuhan? Zijn we nog steeds boven aan de top, maar wel met de Heer samen? Apalagi selalu saya doakan selalu pada akhirnya Tuhan akan bawa kita naik terus, tidak akan turun. En ik bid ook altijd Ja, aan het einde van de dienst, de Heer brengt ons omhoog en niet omlaag. Tuhan yang membuat kita naik terus, tidak akan turun, tapi kitanya sendiri karena karakter belum. Dus de Heer die doet ons opgaan en nooit neergaan, maar ja, ondanks dat, vanwege ons karakter, kunnen we naar beneden vallen. Mari kita tanyakan pada diri kita masing-masing. Dus laten we bij onszelf afvragen. Bicara karakter itu adalah buah roh. Want als we het hebben over karakter, dan hebben we het over de vrucht van de geest. Apakah kasih, Is dat liefde, kesabaran, geduld, kelemah lembutan, zachtmoedigheid penguasaan diri en zelfcontrole? masih terlihat dalam kehidupan kita sehari-hari atau tidak? Kunnen wij dat zien in onszelf elke dag? Jangan kita, apakah orang-orang sekitar kita masih melihat kita ada kasih, kesabaran, kelemah lembutan, penguasaan diri? En kunnen andere mensen dat ook in ons zien, dat we liefde hebben, geduldig zijn, zachtmoedig zijn en zelfcontrole hebben? Silakan dijawab sendiri Je masing-masing. mag het zelf beantwoorden. Lalu kita mau lihat buah pelayanan. En dan gaan we ook kijken naar de vrucht van de bediening. Tadi kan Yohanes 15 ayat 8 katakan, Net in Johannes 15 vers 8 staat, jika kamu berbuah banyak, dengan demikian kamu adalah murid-muridku. hierin is mijn vader verheerlijkt dat gij veel vrucht draagt en gij zult mijn discipelen zijn. Jadi kalau kita sudah berbuah banyak, Dus wanneer wij al veel vrucht dragen, artinya banyak berbuat kasih, dus met andere woorden heel veel liefde doen, haleluya, halleluja, banyak memberi, heel veel geven, haleluya, halleluja, banyak berbuat kebaikan, en heel veel goede dingen doen, amin. amen. Apalagi ini, banyak bersabar. En met name dit heel veel geduld hebben. Apalagi saya harus sabar. Vooral ik moet echt heel veel geduld hebben. Sabar, saya harus sabar. Ik moet echt veel geduld hebben. Artinya sabar nunggu istri datang, kan harus sabar. Dus ik moet echt geduldig zijn om mijn vrouw voordat ze hier naartoe komt. Kalau kita sudah berbuat banyak dalam kasih, memberi, kebaikan dan sabar, En als we al heel veel hebben gedaan in liefde, in geven, in goede dingen doen en in geduldig zijn, dengar baik-baik. luister dan goed. Maka nama Tuhan dipermuliakan. Dan zal dus de naam van de Heer verheerlijkt worden. Dan kita menjadi murid-murid. En wij zijn dan zijn Ya discipelen. tuh, coba Yohanes 15 tadi ayat 8 bilang apa tuh? Aduh, Johannes 15 vers 8. kelemah lembutan. Oh. Tuh lihat, dalam hal inilah, dalam hal apa ya kalau kita berbuah banyak, Bapakku dipermuliakan. Dus hierin is als wij veel vrucht dragen, is mijn vader verheerlijkt. Yaitu jika kamu berbuah banyak, Dus daarom u moet veel vrucht dragen. maka berlomba-lombalah banyak dengan kasih kita. Dus daarom ga die wedstrijd aan in liefde. Haleluya. Halleluja. Banyak berbuat kasih, Dus heel veel liefde geven. berbuat kebaikan, En heel veel goede dingen doen. banyak bersabar, Heel veel geduld hebben. banyak memberi. Heel veel geven. Memberi itu kalau memberi jangan pikir soal duit aja. En denk niet alleen maar geven in geld. Beri waktu kita. Maar geef uw tijd. Ayo, kita kebanyakan di sini udah pada sibuk. Wij hebben hier altijd maar druk. Mari kita kasih waktu kita. Maar geef onze tijd. Kalau di Indonesia ada apa namanya? Mesbah doa ya, tiap pagi.
Jam 4, jam 5 udah bangun. In Indonesië heb je zeg maar een mesbah doa, dus de gebedsaltaar, elke altaar, ja. Dus om 4 uur 's ochtends al, 5 Terus uur 's ada yang ochtends. berpikir, aduh Pak Riki nanti ajak kita untuk doa jam 4 pagi, Pak, ini winter, Pak. En als mensen denken, ja, maar je wil ons Oh, enggak. mee laten bidden om 4 uur 's ochtends, het is Saya tahu winter. kok, saya tahu lain ladang, lain belalang, saya Ja, tahu. maar ik weet wel, het is een ander field, ander veld. Tapi pertanyaannya adalah, Maar de vraag is, apakah kita sudah berikan waktu kita untuk Tuhan? hebben wij onze tijd al gegeven aan de Heer? Kita banyak beri waktu kita untuk keluarga, Wij geven veel tijd voor onze familie. banyak waktu kita habiskan dengan pekerjaan atau bahkan liburan. En onze tijd geven we veel aan ons werk of aan vakantie. Bagaimana dengan waktu kita kepada Tuhan? Maar hoe zit het met tijd geven aan de Heer? Kalau kita berikan banyak waktu ini, Want als wij veel tijd geven aan banyak Hem berbuat kasih, en veel liefdevolle dingen doen berbuat kebaikan dan sakti, en veel goede dingen doen Maka en pasti. geduld hebben, maka pasti nama Tuhan dipermuliakan. dan zal zeker de naam van de Heer verheerlijkt worden. Dan dikatakan kita menjadi murid-murid Tuhan. En dan worden wij gezegd of genoemd de discipelen van de Heer. Apa tugasnya murid? En wat is de taak van een discipel? Memberitakan Injil dan bersaksi. Dat is het evangelie doorgeven en getuigen. Mungkin beritakan Injil kita pikir hanya khotbah, nggak usah harus khotbah, Je hoeft niet te preken, tapi dari gaya hidup kita. maar vanuit ons doen en laten. Ya, tadi saya bilang kita berikan banyak kasih, banyak beri, itu juga menjadi satu kesaksian, bahkan jadi satu khotbah dalam. Ik heb net Vergauwen. gezegd, als je veel geeft en ook veel liefde geeft, dat is dan ook al een getuigenis. Waktu malam tahun baru di rumah Ibu Helmi, Toen op Oud en Nieuwdag bij de saya zuster beri Helmi kesempatan thuis, untuk bersaksi. heb ik gezegd, geef een getuigenis. Oh, puji Tuhan ada beberapa yang bersaksi bagaimana Tuhan tolong dia. En prijs de Heer, er zijn getuigenissen geweest over hoe God hen geholpen heeft. Dan saya percaya bukan hanya waktu malam tahun baru. Kita bersaksi sama di pekerjaan kita, kolega kita, teman kita. Kita pun bersaksi bagaimana Tuhan tolong saya. Maar ik geloof niet alleen maar op die Oud en Nieuwdag of avond, maar ook op het werk, onder familieleden kunt u getuigen over hoe God goed is voor u. Jadi biarlah tahun ini Dus mogen dit jaar kita benar-benar mau buka hati kita. wij echt onze harten willen openen Mau belajar banyak en veel willen dari leren firman Tuhan. van Gods woord. Biarlah kita sebagai gereja, sebagai jemaat En wij als kerk, als gemeente untuk tahun 2026 ini voor 2026, kita mau memilih wij kunnen kiezen berakar lebih dalam om nog dieper Lebih dalam geworteld te zijn, nog Di dalam dieper Christus. geworteld te zijn in Christus dan berbuah banyak bagi sesama kita, en veel vrucht dragen voor bahkan anderen bagi dunia. en zelfs voor de wereld. Saya mau tutup dengan ilustrasi. En ik wil graag afsluiten met een illustratie. Padi yang menguning. Sorry. Padi yang menguning. Padi. Mengoening, dus zeg maar over het korenveld dat geel wordt. Padi tidak langsung menguning waktu ditanam. Dus als je een korenveld hebt, het koren wordt niet gelijk groen of geel. Nah, ada masa ditanam, Want er is een moment dat je moet oogsten, moet planten. ya, lalu dirawat, En dan moet je het gaan onderhouden. nunggu hujan, En dan wacht je op de regen. bahkan juga harus menghadapi hama, tau kan hama tuh, insek-insek. Oh ja, en dan moet je ook oppassen dat de insecten Makanya je harus koren niet gaan dijaga opeten. baik-baik. Dus je moet echt goed waken over je korenveld. Tapi begitu waktu yang tiba, Maar als daar eenmaal het moment is, maka langsung panen istilahnya. en dan kun je gelijk eigenlijk gaan oogsten. Jadi saya mau katakan, Dus daarom wil ik zeggen, Tuhan bekerja melalui proses. dus de Heer werkt via een proces. Jangan capek untuk kita bertumbuh ke dalam. Dus wees niet moe om in het diepen te groeien. Karena buahnya akan muncul pada waktu. Want uiteindelijk op zijn tijd zal dat vrucht dragen. Haleluya. Halleluja. Mari kita berdoa. Laten we gaan bidden. Bapa dalam surga, di dalam nama Yesus, Vader in de hemel, in de naam van de Heer Jezus. kami sudah mendengar firman-Mu di pembukaan tahun ini. We hebben al naar uw woord gehoord aan het begin van dit jaar. Ajar kami tetap setia di dalam. Leer ons om trouw te zijn in u. Bentuklah karakter kami. Vorm ons karakter. Pakai kami, Gebruik ons. pakai gereja Gebruik uw kerk menjadi berkat tot een zegen bagi banyak orang. voor velen. Terima kasih Tuhan.
Dank u wel, Heer. Amin. Kita angkat satu pujian. Laten we één liedje zingen. Bilang engkau tak beserta. Yang tahu lagu ini bisa ikut nyanyi. Engkau tak besertaku, ku tak mau berjalan. Ku perlu Tuhan, pimpin langkahku dengan kasih karunia-Mu. Pimpin langkahku setiap waktu, berjalan dalam Roh-Mu. Nyatakan Tuhan kemuliaan-Mu, dan berjalanlah denganku. Bila Engkau tak besertaku, ku tak mau berjalan. Ku perlu Tuhan, pimpin langkahku dengan kasih karunia-Mu. Pimpin langkahku setiap waktu, berjalan dalam Roh-Mu. Nyatakan Tuhan kemuliaan-Mu, dan berjalanlah denganku. Kita mau tundukkan kepala sebentar. Laten we ons hoofd buigen. Lagu ini mengatakan bilang engkau tak beserta. Dit lied zegt, wanneer u niet met mij bent, Maka aku tak mau berjalan. dan wil ik niet gaan lopen. Artinya kita biarkan Tuhan yang memimpin langkah kita. Dus met andere woorden, laat de Heer zijn die ons weg Biarlah. leidt. Di tahun 2026 ini En mogen in dit jaar 2026, kita mau Tuhan yang pimpin langkah kita. wij willen dat de Heer onze stappen leidt. Tuhan yang berjalan En dat de Heer is degene die bersama-sama loopt dengan kita. samen met ons. Kalau enggak kita tidak bisa berbuat apa. Want anders zouden we niks kunnen doen. Sama seperti firman Tuhan yang katakan, Zoals Gods woord het zegt, jika engkau tidak tinggal di dalam aku, wanneer jij niet in mij blijft, kamu tidak bisa berbuat apa-apa. dan kan je niks doen. Jadi kalau Tuhan juga tidak berjalan bersama-sama dengan kita, Dus ook zo wanneer de Heer niet samen met ons apa loopt. artinya perjalanan kehidupan rohani kita? Ja, wat voor betekenis heeft dan ons levenswandel, geestelijke zin? Saya minta untuk hanya tim musik yang akan pujian ini. Ik wil alleen maar dat de muziekteam is. Sementara kalian jemaat tundukkan kepala berdoa. Terwijl jullie je hoofd buigen en gaan bidden. Biarkan lagu ini juga menjadi doa kita. En mogen dit lied ook ons gebed worden. Biar Tuhan yang pimpin. Dus mogen de Heer degene zijn die ons leidt. Apapun yang boleh terjadi di tahun ini. Dus wat er ook mogen gebeuren dit jaar. Asal Tuhan yang pimpin langkah kita. Zolang maar de Heer is die onze stappen leidt. Ku tak mau berjalan, Kalau Tuhan pimpin maka kita akan ku berhasil. perlu De Heer leidt mij, Heer, zodat wij succesvol pimpin zijn. langkahku dengan kasih karunia-Mu. Pimpin langkahku setiap waktu, berjalan dalam Roh-Mu. Nyatakan Tuhan kemuliaan-Mu, dan berjalanlah denganku.
berjalanlah Saatnya hanya jemaat saja yang nyanyikan lagu. En nu de gemeente, jullie mogen gaan zingen. Mari jemaat. Haleluya. Amin. Bersama-sama katakan. Bila engkau tak besertaku, ku tak mau berjalan. Ku perlu Tuhan, pimpin langkahku dengan kasih karunia-Mu. Pimpin langkahku setiap waktu, berjalan dalam Roh-Mu. Nyatakan Tuhan kemuliaan-Mu dan berjalanlah denganku. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kalau Engkau mau beserta kami, Dat u met ons wilt zijn. bahkan Kau menyertai kami sepanjang tahun, En dat u zelfs gedurende het jaar met ons bent. dan Kau akan pimpin langkah kami selanjutnya. En dat u ook voor de rest van onze stappen zal leiden. Itu sebabnya sebentar Tuhan, En daarom, Heer, zo meteen izinkan hamba mengurapi setiap kami yang hadir saat ini, staat u die slecht in ieder te gaan zalven. supaya mereka berjalan dalam urapan, Zodat zij gaan wandelen in uw zalving. supaya mereka juga menghasilkan buah yang banyak, Zodat zij ook heel veel vrucht zullen gaan dragen. dan pada akhirnya membawa dampak bagi orang-orang di sekitar kita. En uiteindelijk veel effect zal hebben op de mensen om ons heen. Terima kasih Tuhan, Dank u wel, Heer. terima kasih untuk kehadiran Dank u wel voor uw aanwezigheid. saat ini Tuhan, Van dit moment, Heer, di dalam nama-Mu Yesus. in uw naam, Heer Jezus. Saya minta dimuliakan akan ujian. En de muziekteam blijft het liedje zingen. Saya akan ambil minyak lalu nanti saya akan Engkau tak besertaku, ku tak mau berjalan. Ku perlu Tuhan, pimpin langkahku dengan kasih karunia-Mu. Pimpin langkahku setiap waktu, berjalan dalam Roh-Mu. Nyatakan Tuhan kemuliaan-Mu dan berjalanlah denganku. Bila engkau tak besertaku, ku tak mau berjalan. Kita bangkit berdiri. Laten we gaan opstaan. Ku perlu Tuhan, pimpin langkahku dengan kasih karunia. Bisa keluar dari bangku kalian. Jullie kunnen uit je banken Pimpin gaan. langkahku setiap waktu. Alleen de hemel. Tugas hamba menyampaikan instruksi kepada De taak van de dienstrecht om de inhoud van het hart door te geven is tugas beëindigd. dan tugas hamba untuk mengurapi setiap kami yang hadir saat ini telah
van uw dienstknecht om in ieder te salven is ook beëindigd. Biarlah Roh Kudus menuntun jalan hidup mereka selanjutnya. Mogen de Heilige Geest hun levenswandel verder gaan leiden. Dan setelah mereka menerima pengurapan dari Engkau, Nadat zij de salving van u hebben gekregen. biarlah mereka berjalan dalam pengurapan. Mogen zij dan verder wandelen in die salving. Sehingga di tahun ini Zodat in dit jaar mereka akan menghasilkan buah yang banyak. zij dit jaar heel veel vrucht mogen dragen. Bahkan di tahun ini, En dat is zelfs dit jaar, saat mereka berjalan dalam pengurapan, op het moment dat zij wandelen in uw zalving, mereka menerima kemenangan demi kemenangan. zij de ene overwinning naar de andere ontvangen. Bahkan firman-Mu berkata, En zelfs uw woord zegt, jika mereka berbuat baik, wanneer zij veel vrucht zullen dragen, bahkan mereka juga menjadi murid-murid Yuda, apapun yang mereka lakukan akan berhasil. en dat zij dan uw discipelen worden, Heer, en dat ze ook gaan doen, gaat lukken. Sebagai hamba-Mu, aku berkata akan berhasil. En als u dit zegt, zeg ik, ze zullen gaan succesvol hebben. Tapi dalam firman, En in uw woord zegt ook, engkau berhasil. ze zullen gelukken. Engkau pasti berhasil. Jullie zullen zeker slagen. Engkau pasti menang. Jullie zullen zeker Engkau pasti sembuh. jullie zullen overwinnen. Engkau pasti diberkati. Jullie zullen zeker Dan gezegend worden. pasti Tuhan menyertai. En zeker is de Heer met jullie. Terima kasih. Dank u wel, Heer. Hamba berdoa saat ini. Uw dienstknecht bidt op dit moment. Berkati usaha mereka. Zegen hun zaken. Berkati pekerjaan mereka. Zegen hun werk. Berkati studi atau pendidikan. Zegen hun studie of opleiding. Berkati kota di mana mereka tinggal. Zegen de stad waarin zij wonen. Berkati keluar masuknya mereka. Zegen hun komen en gaan. Berkati lumbung-lumbung mereka. En zegen hun schuren. Berkati keluarga mereka masing-masing. Zegen ieders familie. Berkati rumah tangga mereka masing-masing. Zegen ieders gezin. Dan berkati kehidupan mereka pribadi lepas pribadi. En zegen ieders persoonlijk leven. Dan janji-Mu Tuhan, En uw belofte is, Heer, kalau mereka dengan sungguh-sungguh melakukan segala kehendak-Mu dan perintah, wanneer zij serieus al uw wetten en geboden doen, maka Engkau akan bawa mereka naik terus dan tidak lagi. dan zult u hen doen opgaan en nooit meer gaan. Sebab yang dikasih Tuhan, Geliefde gemeente van de Heer, pulanglah dengan damai sejahtera ga heen in de vrede. dan terimalah berkat Allah yang dahsyat dan luar biasa Van deze buitengewoon overweldigende zegen van de Heer, dengan mengangkat kedua tangan kita. door beide uw handen op te heffen. Terimalah berkat Tuhan. Ontvang de zegen van de Heer. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. De Heer zegene u en behoede u. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih karunia. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan beri engkau damai De sejahtera. Heer doet verheffen zijn aangezicht over u en geeft u vrede. Melalui anaknya Yesus Kristus. Door zijn zoon Jezus Christus. Dan kepenuhan pada Roh Kudus. En door de volheid van de Heilige Geest. Dan kita sebagai umat pilihan Tuhan En wij als zijn uitverkoren volk menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus di atas awan wachten op de wederkomst van onze Heer Jezus Christus op de wolken. untuk menjemput kita. Om ons op te halen. Bahkan memerintah bersama-sama. En dan zelfs samen met hem te regeren. Maranatha. Maranatha. Haleluya. Halleluja. Amin. Tuhan memberkati. Selalu